Tsam no wb txiav tau pas lawm yom, ces wb yuav los thaij xws li qhov nej pom ntawm no ntag na. No yog roj ib xas na, taub liab liab no tsis yog pev xij na, taub no roj ib xas ntag na. Zaum no wb ywg kiag rau daim phuam yom, ywg kiag rau ob txoj phem aj ntag na. Nej saib os, wb ywg tag wb mam li sim rau nej saib tias yog seb nws ho puas yuav tua tau li puas tas tua lub ntais lawm yom. Kuj tsis paub tias nws yuav tua tau li cas na. Lub ntais nws twb tua tau heev kawg li, ces mam sim txoj phem aj no seb zoo li cas na. Ob txoj phem aj ua ke os. Ywg kiag ntub tag li ntag na, zaum no roj si lawm xwb ntag na. Roj mas si lawm li qhov nej pom no nrog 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 hauv qab li no ntag na. Roj mas nrog cuag no hauv qab xwb na. Zaum no txhuam kiag ntag na. Nej saib zoo yom. Npaum li no na. Mam li saib, nej saib seb zoo li cas na. Nqa kiag mus rau nram lub qhov ntag na. Nej saib zoo na yom. Seb nws ho puas yuav tua tau li puas tas tua lub ntais lawm. Cuag li no xwb na, nej saib nqa kiag siab los ces li no na. Loj xoom khuam li no nej saib zoo na, tsis yog muaj khoom zoo tsis yog muaj tooj dub yeej tsis lam tua tau npaum li no. Xws li nej saib no xwb. Nqis kiag hauv ces tuag. Tsa hlo los ces nplaim siab txij taub hau, siab tshaj taub hau li no na, nej saib no na. Tsis yog muaj ib yam khoom zoo tiag tiag yeej tsis lam yuav tua tau hluav taws tuag zoo npaum li no na. Ntxig kiag mus kom tuag kiag rau lawv saib seb. Nej saib ne, nqis kiag mus ces tuag li xwb na. Ntom nti ncho pa lug li no xwb. Tuag kiag li no xwb na, rov qab coj los zis kiag qhov pem qhov av pem kom cig kiag los mus. Nej saib na, qhov tsua muaj tooj dub lossis muaj khoom zoo ces cuag no, cig nrov poog li no xwb ntag. Nrov poog npaum nkaus laj npawj li no xwb ntag na, tiam sis mas qab kiag los mus rau ces tuag kiag li no xwb na. Tsis lam yog rog dig na. Cuag li no xwb ntag na. Niam qhuav los txog lub ncauj qho xwb twb tsis tau nqis rau hauv na no na. No tseem los ncauj qho kiag ntawd xwb, yog nqis kiag hauv ces tuag haj yam muaj ceem tshaj no. Cig loj npaum li nej pom no xwb. Cig nrov voog li no xwb ntag na. Cig ob npag muaj muaj ceem tas lawm, npag thib peb no ces yog npag muaj ceem, npag thib peb no hluav taws ib nyuag me zog ob npag pas tas lawm. Ces nej saib zoo no na, tsis yog ib lub qhov uas yuav muaj khoom zoo, tsis yog ib lub qhov uas muaj tooj dub li no ces yeej tsis lam tua li no li na. Tshem kiag los ces cim no xwb na, nej saib no na. Yog leej twg muaj thaub kej vos los yog muaj tus txawj muab li cas tiv tauj tau. Heev tiag tiag na lub qhov no. Saib li no xwb nej yeej tsum paub hais tias hauv lub qhov no yog nws muaj dab tsi lawm, tus paub ces nws yeej paub lawm na. Tua thaj hluav taws ces yeej tsis lam mus ze tau na thaj hluav taws. Ib yam khoom muaj nqis zoo li no ces yog tau kiag nrog yus tus kheej ces tseev lawv ywg roj rau yus hlawv los yeej tsis lam cig tau li ntag na. Yam khoom zoo li no ces yog muaj kiag nyob rau yus lub tsev ces ib ncig ntawm yus lub vaj tse xwb ces lawv txhuam ntais tseev hlawv ywg roj rau los yeej tsis lam cig tau li na, li qhov nej pom no kiag xwb. Ywg kiag taub roj is xas liab ploog li no rau txhuam nrov voog li no xwb nqa mus ces tuag kiag li ntawd xwb. Tsis yog rog dig na. Nej saib no xwb ces nej paub lawm. Tej zaum wb tsuas sim li no rau nej saib xwb, tus paub ces yeej paub lawm, txawm tias 10 ntawm 10 leej ntawd tsib leeg tsis ntseeg los nyaj yuav muaj tsib leeg ntseeg thiab. Cov qhov zoo li no tsawg lub thiaj li muaj, tsawg lub thiaj li pom. Laus tas li no nyuam qhuav pom tib lub qhov no xwb ntag na. Hu ua tooj dub los yog lev laim, lev laim mas kuj tsis paub hnov lawv hais xwb xyov zoo li cas yom, tiam sis mas peb Hmoob los tias tooj dub tooj dub no mas, tiam sis mas tooj dub no na, yeej xam maj tua tau haib npaum li no yom. Yog tsis yog tooj dub ib tooj dub, ob ces lev laim no xav, peb ces yog kaus hniav zaj no na. Kaus hniav zaj los nws yeej tua tau hluav taws thiab ua tau npaum li no ntag no na. Ho plaub tuaj tsis yog kaus hniav zaj ces kub twj kum pom los yog tej yam dab tsi tseem ceeb nyob hauv no vim tias ib xuj ua ntej no, peb twb tuaj ua ntej ib xuj no, qis mus hauv ces yeej muab yus zawm nws ntshav ntswg los kiag li xwb, tiam sis mas kuj mus khaws tau ib nyuam qho pob txha hauv. Tej zaum cia siab hais tias qhov tua haib haib no yog tias tsis yog tooj dub ces yog hniav zaj pom los yog kub twj kum thiab pob txha xib nywj li cov laus lawv hais na. Lub qhov me me li no xwb tej yam tsiaj loj loj ntawd yeej tsis lam mus tau rau hauv, yog tias tsis yog tsiaj khoom yeej tsis lam mus nyob tau rau hauv na. Lub qhov no tsis yog dog dig na, sim li qhov wb sim no rau nej pom ces tus ntseeg ces yeej ntseeg lawm na, tus paub ces yeej paub lawm. Wb sim npaum li no rau nej saib. Tus ntseeg tej zaum kuj yuav ntseeg lawm na, lub ntais mus ze tsis tau li, txhuam ces twb tsis muaj nplaim zeb dhia, liab liab lawm. Pom hmoov roj ya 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 ya, txhuam ces hmoov roj ya ya tuaj ho nplaim, cov hmoov zeb ces ya zoo li ntub dej tsis muaj nplaim zeb liab li ho ya tib co zoo li hmoov av lawm xwb. Ywg roj ib xav kub loj npaum no los poog cuag no xwb, nqa kiag mus tod tuag dub nciab li no xwb. Thib no tuaj rau caij ntuj nag tsis muaj cov ntoo qhuav qhuav, wb tsis sim cov ntoo qhuav rau nej saib yom, tiam sis yog cov ntoo qhuav qhuav na, tham ib los txog cov ntoo qhuav qhuav. Xuj ua ntej peb tuaj peb sim ces cov ntoo qhuav qhuav txawm koj yuav rauv es nws yuav cig loj npaum cas li, cuam kiag rau hauv xwb ces twb tsis pom txog cov ncaig liab liab li na. Koj nqa kiag los koj tib cuam rau xwb ces cov tw taws ntawd ces yeej tsis lam muaj txog ib qho liab li, teg dub nciab tag nrho xwb. Tseem yog liab npaum cas liab cuag hlau hlawv xwb los yeej teg dub nciab tam sim xwb ntag na, nws yeej tsis lam muaj qhov tias cia thaj hluav taws mus ze tau nws na. Hu ua thaj hluav taws ces tuag kiag tam sim xwb na. Lub qhov zoo li no xwb, yeej tsis lam muaj ib yam tsiaj tias yog nws tsis khoom yuav los nyob tau hauv. Tej yam pob txha nyob rau lub nyuam qhov no xwb yeej yuav tsum yog pob txha tsiaj khoom, tsis yog zaj, tsis yog hniav zaj, tsis yog kub twj kum ces yeej tsum yog pob txha xib nywj xwb. Peb yam no ib yam xwb na, hu ua pob txha nyob rau hauv lub qhov no. Kuj khaws tau pob txha no thiab, tiam sis mas khaws tau pob txha me ntsis los kuj ho tuaj sim ho tseem heev npaum li qub. Tej zaum tseem tshuav qhov tseem ceeb kiag xws li yog tias xus mus tias yog li hniav zaj ces tus hniav zaj yeej tseem nyob hauv, xws li yog kub twj kum ces yeej tseem nyob na. Nqis mus tsis tau li na, saib nej saib no xwb, mus kiag los no twb nyuam qhuav mus kiag ncauj qho xwb ces txog siav cuag no li xwb ntag na. Leej twg mus ntes hauv ces zawm qhov ntsos ces ua tsis tau pa qhov muag daj vog li ces kawg nce ceev li ceev los xwb na. Yog koj mus, koj tiv nqis kiag mus lawm hauv ntej ces yuav ua rau yus los ntshav ntswg ntag na. Ntawm no yog tias yog hniav zaj ces nws yeej tseem nyob rau hauv, yog tias yog kub twj kum ces nws yeej tseem nyob na. Yog tooj dub los nws yeej tseem nyob yom. Xws li coob coob leej kuj nrog ob peb leeg lawv kuj sib tham sib tham thiab kuj tham tham nrog lawv. Xws li peb kuj sim mus rau lawv saib lawm thiab. Sim cuag li peb sim no ntag, cig nrov voog no nqa mus tuag kiag, taws cov tsau liab ploog coj los ncaj nkaus lub ncauj qho xwb, ces cov ncaig liab liab ntawd nws yeej tuag tag nrho dub nciab tam sim xwb na. Ces coob leej kawg nkaus lawv kuj hais tias lub qhov no nws tsis yog muaj ib yam, nws tsis yog tias muaj li xws li tooj dub, nws tsis yog xws li tias muaj ib yam me me xwb, nws yog muaj ua npoj no na, muaj ua npoj xws li yog muaj ntau ntau xav coob coob los nyob ua ke rau hauv no na. Lawv hais mas lawv hais li ntawd yom. Xws li muab sim no coj mus rau cov Fab Kis ua kub pem npaum li xav phu npiab saib lawm lawv tias, o, nej qhov no ntshe tsis muaj, nws tsis muaj oxy tsis muaj a kaj lawm xwb no, tiam sis mas tsis lam yog, qhov tsua tham mab das koj nqis mus rau tawm hauv tseem xab npais dis li na. No twb tsis yog tias tsis muaj a kaj na, tsis muaj oxygen na yom, tseem nyob kiag ntawm ncauj qho no xwb twb tua tuag tas li no, yuav yog oxygen tau li cas? No ces yuav tsum yog tooj dub xwb xwb li ntag na. Tooj dub mas thiaj li ua tau npaum li no xwb ntag. Tooj dub lossis yam khoom tseem ceeb tshaj plaws li xwb ntag. No tsis dog dig na, xws li qhov nej pom no xwb. Heev tiag tiag. Yog leej twg ho xoom cais los yog tus txawj paub vib thim li cas los peb mam li sib tham mam li sib nug tom qab yom. Wb sim li no rau nej saib xwb. Peb mam li sib coj mus saib dua rau lwm lub qhov tsua zoo li no thiab lossis tseem heev dua no thiab no na.